viimastel sekunditel lasta Belgia meeskonnal väravat lüüa. Aga pall on väravast just siis, kui jõudsin soovida vastupidist ning esimese poolaja viimasel minutil on Belgia meeskond siiski juhtima läinud 1-0. Ja tegemist on siis õnnetul kombel oma väravaga. Passeggio. Benza. Ja nüüd on Belgial 2-0 värav ja Thomas Puppel selle autoriks. Nii et kui teisel poolel Eesti meeskond suutis ehk pisut paremini vastu hakata ja ka ise mõned rünnakud üles võtta, siis see tekitas omakorda belglastele meie kaitsetsoonis rohkem manööverdamisruumi ning selle tulemuseks on see, et Thomas Puppel on 60. Minutil viinud Belgia meeskonna 2-0 juhtima. Thomas Puppel, 22-aastane Rotterdami Feyenoordi